Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 4 Zilyet. Nou konmans bilten avek bann gran tit. En group prodikter lokal in montre manm piblik ki zot annan pour ofer dan en bazar ki'n fer ozordi. APDAR in rikord en logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe servi kokain ek marijuana, de drog ki napa latizann pour trete. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel in dir ki sa linyon pankor donn son permisyon pour son bann sitwayen vwayaz isi pour bann zafer ki pa esansyel. Bann sitwayen Ameriken pa pe ganny permisyon pour rantre dan bann pei manm Schengen akoz zot sitiasyon COVID-19 ki ankor pe ogmante. Plizyer milye dimoun in forse kit zot landrwa reste akoz gro lapli, linondasyon e debouli later Zapon e Lasin. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En group prodikter lokal in partisip dan en bazar kot batiman Espace ozordi. Sa bazar in ganny organize par propriyeter Wildflower Cafe an siny solidarite avek son bann fourniser ki pa pe fer byen dan zot biznes pandan sa letan pandemi COVID-19. En bon nonm dimoun ti'n desann pour gete kwa ki bann prodikter lokal i annan pour ofer. En varyete plant, prodwi manze, kosmetik e osi travay artizana. Sa bazar ti ouver 8 er bomaten e ler nou ti pas laba, dan 9 er, bokou dimoun ti enterese ek bann plant. Travay Francis Loiseau, ki annan biznes Early Bloom. Nou anmenn en asortman diferan keksoz, piman, zepis, fler, enn de bann travay bonsai ki nou fer personnelman. E basically, diversifye en pe lakantite, kalite fler ki nou pe vann osi tou. Akoz nou pe war en repetisyon partou. So sa, nou pe aktyelman vin avek bann keksoz diferan e keksoz lokal pour le moman, vi ki annan COVID. Nou pran en kantite prodiksyon, bann propagasyon, bann plan lokal, bann plan erbal, bann plan zepis, menm fer plan papay, plan zironmon, plan piman, tousala plis pour vann ek bann dimoun pour plant kot lakour. Me la, ozordi ki mon'n war, dimoun i annan en bon lentere dan, parey pour aste plan piman. I paret mwan tou dimoun i anvi plant kot lakour, so i en bon lankourazman mon gete. Akote li, Marie-Mé Madeleine ti pe osi vann en pe plant. Mon fler i varye, mon annan diferan kalite, i annan ki gro, i annan ki ptipti, i annan ki bezwen bokou delo, i annan ki ou pa bezwen bokou latansyon. Bann kliyan, ler zot vini, zot pe rod kalite oubyen i annan keksoz spesifik zot pe rod? Definitivman, bann dimoun pe rod kalite. Bann fler ki rar, bann fler ki zot napa, ki zot in perdi. Jima Roberts, li, in vin avek plizyer kalite konfitir. I dir ki la ki son biznes, lotel ek restoran Le Repère La Digue, pa pe mars byen, i pe konsantre lo fer konfitir. Lontan, letan mon ti zenn, mon ti fer, mon ti vann. Selman dernyerman mon pa'n fer. Me selman mwan, nou annan lotel La Digue. E napa touris, prezan nou pe esey debrouye. Sa nou, aktyelman La Digue ki pe fer, bann chef ki dan restoran La Digue zot pe fer. Nou anmenn Mahé, nou vann. Nou met dan bann laboutik partou lo Mahé. Nou annan dan 27 diferan laboutik dan tou distrik. Lavant pe al bokou pli byen ki mon ti krwar. Nou annan nou sis flavor, trwa marmlad avek trwa konfitir. Savedir marmlad, nou annan nou zoranz lapofin, zoranz Mozanbik avek bigarad, avek konfitir, nou annan nou karanbol, karanbol karamelize avek karanbol ek bannann. Biznes tou sa bann partisipan in ganny afekte dan en fason ou en lot avek pandemi COVID-19. An siny solidarite, propriyeter Wildflower Cafe, Elsa Frichot Dahou, i dir ki'n organiz sa bazar pour ed son bann fourniser ki travay avek. Nou'n deside organiz sa farmers market dan filozofi Wildflower Cafe. Nou en pti kafe ki vreman santraliz lo lakominote lokal, nou annan en kliyantel pirman lokal. E nou'n trouve ki apre Corona, in en gro moman refleksyon pour tou dimoun. Nou'n vwar ki bokou nou bann suppliers, nou bann zanmi, ti dan problenm akoz napa touris, napa aktivite komersyal as such. E moral ti vreman ba. Alor nou'n deside organiz sa, nou'n zwenn ansanm avek nou bann suppliers. Vreman, tou bann dimoun ki isi, i dimoun ki siport nou. Swa i nou bann kliyan toulezour ki bwar kafe avek nou, ki fer lartizana, ouswa i nou supplier, nou bann fermye ki nou travay avek toulezour, ki supply nou pti kafe. I annan bokou dimoun ki'n anvi partisipe, ki pa'n kapab partisipe, akoz Nou'n gard li ptipti, nou'n ganny nou permisyon pour fer li dan sa lanpler. E lasante nou bann kliyan i vin an premye. Se pour sa nou pa'n kapab pran en kantite dimoun. Nou vreman bezwen respekte sa nouvo norm ki an plas. Madanm Frichot Dahou i dir ki apre sa enn aktivite, i ava vwar ek son bann partner si zot pou organiz sa bazar pli souvan. Seselwa konman etranze ti la pe rod zot pti komisyon. Serten in vwar sa ki zot ti pe rode, me par kont, i annan ki pa'n trouve. Nou war ou annan tomato, ou annan lezot keksoz, selman konmsi pa ase annan sa bann plan. Parski mwan mon'n desann pour rod enn de plan. Kalite plan ou ti pe rode? Nenport, konman bann pti zerbaz pour met ek lakaz, mon annan en lakaz nef. Be konmsi war anbeli en pti pe. Be mon pa war preski nanryen konmsi ki bon pour mwan. Ou konpran? Selman ler pour premye ki zot in fer isi, dezyenm i a pli bon. For now, we just came now and we bought jam, a marmalade, which is good. I like it. Well, it's the first time we come to the bazaar. It's a nice initiative. It's very good. I hope maybe next time they have more products, because we went to the plant side, we were looking for parsley. There was only one pot left. Et c'est quelque chose que chaque fois que je viens au bazar, je vois toujours mieux. Il y a toujours plus de choses et mieux fait aussi. Je suis content. Qu'est-ce qui t'intéresse ici? Ah, moi, je suis ici surtout pour les plantes et les confitures. Et en plus, les choses faites à main, comme ça. Dan 26 zour, Sesel i sipoze ouver son lafrontyer pour akeyir bann vol pasaze ki pou anmenn touris. Ziska prezan, mazorite touris ki vin Sesel ti bann Eropeen, me anbasader Linyon Eropeen, Vincent de Guert, in dir ki Linyon Eropeen pankor donn son permisyon pour son bann sitwayen vwayaz isi pour bann zafer ki pa esansyel. Lerop pou ouver son lafrontyer avek lemonn dan en fason progresiv. Ziska prezan, zis bann dimoun ki annan en rezon valid ki pe kapab vwayaze pou antre e sorti Lerop. Depi le 1er sa mwa, 15 pei in ganny akse avek Lerop e bann Eropeen i kapab al laba. Ziska prezan, Sesel pa form parti sa group pei. Anbasader Linyon Eropeen dan Losean Endyen, Vincent de Guert, in dir ki partou dan lemonn, lendistri tourizm in ganny afekte avek pandemi COVID-19, e la, i pe travay an kolaborasyon avek gouvernman Sesel pour organiz reouvertir pei avek Lerop. Mais écoutez, l'Union européenne, comme les Seychelles d'ailleurs, vit beaucoup du tourisme. Une grosse partie de son économie, plus de 10 % de l'économie européenne dépend également du tourisme. Donc on est tout à fait compréhensif par rapport à l'attente et à l'exigence, si je puis dire, des autorités seychelloises d'aller au plus vite vers une réactivation et une relance de l'activité touristique. Ça fait partie du développement du pays, ça fait partie des ressources et des richesses du pays. Donc il faut effectivement qu'elle puisse s'exprimer et redémarrer le plus rapidement possible. Donc notre intention, c'est d'aller au plus vite. C'est d'ailleurs ce qui m'avait amené à partager avec le ministre du Tourisme nos modalités, les protocoles que l'on applique au niveau transport, mais aussi au niveau des établissements touristiques, parce qu'il faut évidemment prendre des mesures de préservation, de sécurisation, de nettoyage, et cetera, pour que ces établissements soient en position pour bien accueillir les touristes qui ont des exigences, évidemment, en termes sanitaires, qui sont nouvelles de ce point de vue-là. Donc on a déjà fait un premier geste dans ce sens et on va poursuivre dans cette direction avec les autorités seychelloises. L'important, c'est d'avoir cette concertation, d'avoir cette discussion de manière à ce qu'on puisse agir de manière la plus coordonnée possible. Donc les autorités seychelloises ont prévu de réouvrir, je crois, à partir du 1er août prochain. C'est en tout cas la planification qui a été faite. Et donc on va certainement suivre cette évolution et, à titre de réciprocité, mettre en place les mécanismes pour favoriser à nouveau la reprise de l'activité touristique. Me pour reouver pei avek touris sorti Lerop, i annan bokou kondisyon ki Sesel i oblize respekte. Il y a quatre critères qui sont pris en considération. Le premier, c'est le taux de nouveaux cas par 100 000 habitants au cours d'une période de 15 jours. C'est un petit peu technique, mais le taux moyen en Europe aujourd'hui, c'est de l'ordre de 16 pour 100 000 habitants. Et donc, c'est le taux qu'on veut appliquer également à titre équivalent, si on veut, pour les autres pays qui seraient amenés à être sur cette liste d'ouverture. L'autre critère qui va rentrer en ligne de compte, c'est la capacité du pays de manière globale à améliorer la situation de la pandémie. Ça veut dire notamment le nombre de lits d'hôpitaux occupés, le nombre de cas guéris, voilà, ce genre d'indicateur-là qui va être pris en considération pour voir que la tendance est une tendance positive vers l'amélioration et l'extinction, on l'espère, de la pandémie dans le pays. Troisième élément qui sera pris en compte, c'est la gestion globale par le système de santé du pays de la pandémie. Et donc là, c'est les capacités de testing, c'est les capacités de tracking qu'on met en place par rapport à la pandémie. Voilà, c'est le système hospitalier et sanitaire global, la manière dont il va gérer tout ça. Le dernier critère que l'on va appliquer, c'est bien sûr l'information, la transparence et la fiabilité des données qui auront été collectées dans ce contexte-là. Voilà. À partir de l'ensemble de ces éléments, la Commission européenne va revoir la liste, faire une proposition aux 27 États membres de l'Union européenne qui décideront à ce moment-là d'élargir la liste progressivement et, on l'espère, le plus rapidement possible. Ça voudra dire qu'on aura maîtrisé au niveau mondial la pandémie. Le 1er out, Sesel i sipoze ouver son lafrontyer pour relans lekonomi tourizm. Me eski touris eropeen pou ganny drwa vin dan pei? Ziska la, sa kestyon i reste an sispan. E pour fer rapel ki yer, Grand Bretagne, li ki pa dan Linyon Eropeen, ti met Sesel parmi 59 pei lo en lalis bann pei ki son pasaze pa pou bezwen al an karantenn ler zot rantre ladan. Sa pou pran lefe apartir Vandredi prosen, le 10 Zilyet. Dapre sa lalis, sa bann pei i pa poz en menas COVID-19, menm sa in dir ki sak nasyon Grand Bretagne pou etabli son prop gidans e ki sa lalis 59 pei i selman aplik pour Langleter. Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, in rikord en logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe servi kokain ek marijuana, de drog ki napa latizann pour trete. Sel fason pour ed sa bann dimoun, se atraver bann sesyon sikolozik pandan en peryod letan. Me APDAR in dir pour lemoman, i napa ase fasilite pour lakantite dimoun ki annan. APDAR i deza pe travay pour ed bann dimoun ki lo eroin. Eroin ti sa drog ki dimoun ti pe servi plis letan Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon ti konmans son travay an 2017. APDAR i annan en progranm metadonn ki ganny konsidere konman en latizann pour met bann dimoun ki lo eroin. Metadonn i ganny administre dan diferan doz pour ranplas eroin. Sa doz metadonn i ganny redwir pti a pti ziska ki sa dimoun i nepli annan lanvi pour servi eroin. Zot osi ganny led psikososyal. I annan anviron en pe plis ki 2500 dimoun anrezistre avek APDAR. Zot bezwen ganny war par diferan profesyonnel. I annan dokter, i annan nurse, i annan counsellors, e zot ganny screen. Parmi sa bann screening test, i annan pour fer urine test. Pour ou al lo, par egzanp, metadonn, ou bezwen pe servi eroin. Akoz metadonn i ed ou pour si ou pe servi eroin. Me selman, enn fwa ki ou'n antre lo progranm, i annan de, a diferan moman ki sa bann kliyan zot bezwen reganny war ankor. Zot, nou apel sa follow up, ouswa nou apel li review. E ler zot ganny war, i annan bann diskisyon ki ganny fer avek zot dokter, avek counsellor, avek sikolog, me i osi annan bann urine test ki ganny fer. Atraver sa bann tes lirin, APDAR i kapab konnen si en dimoun i ankor pe servi eroin. In annan en rediksyon anviron 10% dan lakantite dimoun ki anrezistre avek APDAR ki'n teste pozitiv pour eroin pandan mwan Zanvye ziska Mars 2020, konpare avek sa menm peryod pour lannen 2019. APDAR i vwar sa konman en pa pozitiv. Me sa tes lirin pa idantifye selman eroin. I osi teste 11 lezot drog. Tes ki ganny fer lo en kliyan ler i anrezistre avek APDAR, i montre prezans kat sa bann drog e menm plis a en moman. Sa i lendikasyon kalite drog ki annan lo marse. Me APDAR i dir lakantite dimoun ki pe teste pozitiv pour kokain ek marijuana i enkyetan. Apepre 65% dimoun ki'n fer tes lirin pandan peryod Zanvye ziska Mars 2020 in teste pozitiv pour marijuana. Sa i plis ki lakantite dimoun ki lo eroin. E lo kote kokain, i ti annan selman 3% pour lannen 2019 e in ariv 18% sa lannen pour sa peryod Zanvye ziska Mars. I annan dimoun aze 12 an ziska 69 an ki'n teste pozitiv pour marijuana e kokain mwan Me sa lannen. Sa i en keksoz enkyetan pour APDAR, akoz en dimoun ki anba lefe sa bann drog, son konportman i pli grav ki ler i pran eroin. E Madanm Theresine i dir i napa en tretman pour sa bann kalite drog, parey metadonn i ganny servi pour eroin. So sa bann drog i vin annan de fason pour kapab dir pli danzere, akoz zot bann stimilan. Ler ou koz drog, i annan diferan kalite drog. I annan sa ki nou dir depresan, eroin i en depresan, parey ler nou war dimoun pe dormi, bann keksoz koumsa. Tandis ki stimilan i kapab fer ou pli agresiv. So, ou kapab mazin lenplikasyon ki annan dan lasosyete. E sa bann drog koumsa, zot mezir, annan ler nou dir sa, ou bezwen tret zot sinptomatik, baze lo sentonm ki zot prezante. Apre ou bezwen kantite lo kote counselling travay ek zot. APDAR i dir i pour sa rezon ki i enportan pour annan en sant reabilitasyon. I annan keksoz ki ou kapab fer lo en baz de zour, sa ki nou dir daily basis. Zot vini, ou a donn zot sesyon, whatever, be selman i annan keksoz ki ou bezwen zot la pour en serten peryod letan pour kapab travay ek zot. Akoz i annan en group travayer, kantmenm dimoun pa war, zot krwar nou donn zis metadonn. I annan en group travayer, nou annan psychologist, counselors ki travay ek sa bann dimoun. E landrwa i pa neseserman ideal pour lakantite dimoun ki nou annan. Apre kalite servis ki nou bezwen met an plas, depandan lo sa bann diferan kalite drog. So, sa ki fer li ki nou dir pour dir nou bezwen en sant reabilitasyon tou. Anmenmtan ki APDAR i travay pour ed bann dimoun ki servi drog sorti dan sa adiksyon, Lazans Lalit Kont Drog, ANB, i travay pour redwir lakantite drog ki sirkile dan pei. Sa departman dan lapolis i siperviz lafrontyer Sesel, ki swa lanmer oubyen later, pour fer sir ki lalwa Sesel i ganny enplimante konsernan drog. Zis lannen pase, sa lazans ti sezi 3 kilo kokain, 6.1 kilo eroin, 15.57 kilo prodwi kanabis ek 767 plant kanabis. I ti osi anrezistre 1007 ka, parmi 22 ka pour plant drog ek lezot aksyon ilegal, 12 ka pour anmenn drog dan pei ek lezot aksyon ilegal, 149 ka pour trafik drog ek lezot aksyon ilegal, me plis ka ki'n anrezistre ti an koneksyon avek dimoun ki ti an posesyon drog ek lezot aksyon ilegal, e sa ti 797 ka. Me an sa ki konsern eroin, APDAR in resaman resevwar 1.3 tonn kargezon metadonn ki pou al dan son rezerv. Dan sa 1.3 tonn, i annan apepre 5 kilo metadonn, e larestan i bann lekipman pour administre sa latizann. E avan termin bilten, nou repas lo bann gran tit. En group prodikter lokal in montre manm piblik ki zot annan pour ofer dan en bazar ki'n fer ozordi. APDAR in rikord en logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe servi kokain ek marijuana, de drog ki napa latizann pour trete. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel in dir ki sa linyon pankor donn son permisyon pour son bann sitwayen vwayaz isi pour bann zafer ki pa esansyel. Bann sitwayen Ameriken pa pe ganny permisyon pour antre dan bann pei manm Schengen akoz zot sitiasyon COVID-19 ki ankor pe ogmante. Plizyer milye dimoun in forse kit zot landrwa reste akoz gro lapli, linondasyon e debouli later Zapon e Lasin. E vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel. Mersi pour ki'n swiv e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.